Hello, sopite ho, welcome back. Kipa um the jingin, very, very welcome back. Tuni jong gamla, lou lang, lou chul lang kahung hon tan na. Lima chomkhat ga ding pa te sa behseh ne. Tuni a hi, lou langa ihung kimanchah kit diu ahin. Thanom tah le kipah tah in kimangcha khom u hitin, lai kom lima hin chomkhat ga um hon ing kating o. Asa behseh jing. Asa behseh nin. Hei, kiba lhun nate. An pui ho them, pipi them in hol diu ahin na, nom tah a. Nasatah a ihung kimanchah khom diu ahin, lai hung tui a um in. Chulai hi mineral water, natural water. Nom chu kei chai kimanchah diu hi, nom behseh jing e, sat hung kipat toh lai ho kal lha um te ding ham na. Koi AC, DC thu um ding ham. Chu hi thinglhang mite dinga natural AC, no DC AC, PC, FC. Chulai hi eiho thinglhang mite dinga AC nom pen hitai e, laiya hi lui khat kichoh ding na, hi mat ding. Sa isah val teng le hung kiho ji te kati. Okay. Okay, dangchah um behseh nin na. Tui donna dinga kilah u te ong, chi ong hi. Thinglhang cup, natural cup, chi li ni, chi hoi de. Chi. Thinglhang a na cheng lou vai kon ho chu na het mai thei hin na. Ti tui don ji dan na kivet doh u. Ka jinu hi thip ma thip hi, chakhon sip thip ma thip hi. Aman hin don in ting, ting le. Ji ngai tah kei in don sah kit di hi. Chi ho, thinglhang mite. Chakhon um louna ana, chakhon man dan. Ngai tung u. Tui na lom e, thum kei jeng. In don sah kit u khat vei kei jong. Ka chim ngai he. Avat vale. He o na tui sa avat dan. Kate avat dan dan chu. Fridge a kikoi hi ma di he he chu ve ve. Thinglhang to avang tam doh lou lai. Go hung ju a kho hung phat kit jeh a chu. Ipi dan a chakhon na mo pai ta ong. Chu hu. Pathen koi ta, iman kit di chu. Thinglhang chakhon. Kati u, ipi ong chu na chi ja ja jeng ding e. Ama hi chi po po le na, hung chi gu na hilou le, hung hao gu teng le, hung kiging sa ko uma. Akam kho an ka teng le, akam sunga khotchal ka ga thil lut pi ji la, ma dan dan ong, ei thanom leu jeng ji. Chi kit di ta. Nga. Na to be na tui dap dom dom. Tui di se ki na to si ve ken. Bu si ve ken na tui dap si tui ken. Lai koma sa ka ga kinga pa nom behseh jing. Lai noi sa. Kati yo. Pat sel jing e. Khao gui la ang ho ve lai kom sung. Julei ho jong tama tam jiu hi na. Juvan julei kiti ho. Kra. Ni sala pha kit ding chu kikhuto um ta ve. Hello, sopite ho, lou mun ka thung hon tai, anom behseh jing e. Abot sel sel in. Tua hi anpui in lo diu. I kihoulim diu, anop nop na toh na. Anpui si toh in kop diu. Hung kidei kit diu hitai o. Sat dan dan chu ji um lou. Ka toh ul va leu jeng a hi. Ka toh a jong ul na. Drop, drop ma ho. Va jeng a hi. Ka lhop lha jeng hi. Keima hi ka ul tam dih seh nin tin. Okay, ipi hile. Anpui, polololos iti u ha. Chi i lo nau chu. Na ve pan tau ti o. Okay, let's start. Chi hitai. Anpui ho chu. Ahoi thei lheh jeng e, ahin hoi thei dan dan chu. Aji um poi. Metama jong, tui a tui hi apoh a. Hoi mong mong e, hoi thei lheh jeng e. Masa si doctor hon. Anpui na kihon teng. Sa le anpui na kihon teng ong le. Anpui cha cha lheng doh jin lang koi doh jin. Asa cha cha nen ei ti hi. Tua hi anpui cha cha ka neh got hitai. Ama jong ve jeng uvo. Madam ji jong hi ana kula, ana kuya chi tui put ho hi a. Khatvei ka lungdong behseh na ana kuya ul po ji hi ka ga la a ka li le al thet jeng. Chi tui. Chan geiya chu ka ngailut hi ana kuya ti ul po. Asui themkhat beh hung nung le pha di hi a, sa behseh. No el, no hava, no huisi. An phuilo toh na kihoulim ga kop u hitin, keini hung kihetto dol, hung kichen dan ahilou le hung kihetto dol hi ahe nom jong na um diu ahin. Kasei ji ma bangin ijat vei ham khat kasei tan hijongle mipi alungsei le alung op kai jong tampi na um uvin. Pasal numei in akijol hahna kichenpi ho jong na he, kathoh ding ho jong na het jing diu ahin na. Eiti jong mi hung gol hen ti la pat na kasei banga ei sanga upa jo ma nahi le. Ei chapang hung khanglen bep a kihin na. I dong hoi lai tah ama hile ama dinga chu. I mut mo na leuva chu eina gel hin tin. Ipi ba kisei ding ham, numei pasal in akibol hat adei ti ho chu. Ahah dan anop dan chu nahe soh kei ding, ken jong genthei tin tang kan thoh hin. I loi i gol lai i lhat jongle. Na, hitia chu. Deival jeh a chu. Jum le jachat jong helou leuva chu hinkho ana man jiu hin numei ho chu. Tahsan san vang si. I mi houlim disturb ji hi ti mo, yo le nana kuya, chitui khu na ti la, la lo sui. Nana kuya tu ma dan. Chitui pu na chu chi ve mong mong ta mo khat ve chi. Ya ko te so le lu yang chi. Ho, lai yang. Lampa ga lo te na. Asa behseh jeng e karen. Asa in asa behseh jeng e sopite ho. Kisei ding ham. Asa chu val behseh ni kihambol u te sopi. Tahsa le lhagao va i kihambol teh lou u le. Tua nisa bon kithoh jou lou hi na. I het jing diu hin kisei hi jong le. Kihambol u tin kiseiset kinitthip. Ki oimo. Khat le khat he. Kidou ahilou le Pathen dou ma Pathen deilou ti ho hinkho hi i dalhah lou uva ahile. Leiset na jong genthei i thoh diu. Tahsa thi nung jong le genthei i thoh diu. I lhagao hinkho chan uva genthei i thoh diu chu gel mong mong uvin sopite ho. Kigel phau hitin. Phatah in hinkho mang u hitin, damlai chomcha hinkho i nei sung hi kipah le thanom tah a Pathen dei le mihem dei a i man diu chu. Thupi pen mihem a hung pen lo hin lo ahi jeng in a. Hoithei val jeng e karen. Chi ve jeng u. Hin tup set set jeng hoi mong mong. Hil. A, julei vacha tam theh theh ni. Laikom sung hi tam ji mong mong chu, julei vacha ti ho. Asla ho, mot ko moi ta. Chang mong hi kila ahi le pha di hi. Chu julei ham ham kit ta. Vacha khat jong hung leng in. Hoilang a jot got hi di ham. Ka hung pi lang pha di ham. Chu vacha ho. Hung kile kit te e, Changoubung gei bou phai. Anom behseh jing e, hui hung nun chu. Anom in anom behseh jing e. An phui ho hi ve jing uvo. Ahin hoi thei dan dan chu lai ho. Ka lo chai hon te. Pha, pha. Very, very hot hi jing. An phui hi BP ni hon jong aha ni ajiuvin na. Chi BP control na a jong. Lou jong ahin me jong ahin chi ho tabang hi. Phatna phatchom hi thil phatah hi. An phui hi tamjo a hi in, akung ham, aphung ham ila a. Yo. Akung ham, aphung ham ila a. Iga phu chu thu chom hin, ahina mong mong a chu hi achama keh hin na. Pathen khutsi, Pathen thilsem, thil loupi tah khat hi an phui jong hi mihem te a dinga. Ima jouse hi igel a ivet toh chet le na. Lung kidan dan jong um a Pathen thangvah vah dinga jong lom ahi. An phui ho jong hi igel le, mihem neh dinga na ijakai ning lhingsel a na um ji. Ai. Ka phone jong aso doh jeng e. Nisa noiya chilai a woofer Bluetooth speaker jong kan kipoh le ka loinun. Nisa sat toh, na la lha toh, na la ngai toh, na la sah toh eiti ana. Ahivanga chu iva kilo ding ham. La a lunglut ho chu eiti kihi jeng in ong. Sa behseh ne. Kom langa khu mun khat khu kikhut tonga kidi ding e. Chu ho jong chu ahoi thei e. Lanu, lanu tin kap jong leng. Hoi o, he o hin ti ponte. Thum vei geiya a. Kana kidei hon, kana kingai hon lai a chuna. In khen ji teng ka kom kom le chun hung chim ji ahi ding ham. Ei thei da ji ding ham. In khen ji teng le tilai chu audio cassette speaker jong le na le. Phatah a, i in hing te i khosah le chun na apa chabel ho jong khilha gu jeng ji. Chua chun na kingai ji a. Chuteng le ama lang ahung suh ka ga vet ji a, ka in u an ho ka vet ji a, lanu hi na, midang hi poi. Speaker chu gangchel a ka khosah ji a. Hin gel o neo, mela lom hinam tua. Nang ngai jin chol, lhava noiya ka mau jing. Ga kive lhi kit ji. Nangin vang nei, dalhan nei nung sun tai. Chollhava noi, sun chang noiya chollha kisa sa jong chu kate. Ka ul toh kitoh hi be ne nga doh u te. Tua chu kan sem thu hi bou ve, ka sei masat doh chu atah hin na, tua chu kan kipat thu hi bou ve. Yo le na tahsan get uvin ti. Koi pasal chapa numei ho ngaina a kilunghel a kimao diu. Jokal neh thei kahin thot chu hung lhung hinam. Anunga laiya joa gi a alu leiya. Jokal neh thei kathot chu. Letter le. Hivui le letter hilou a kei a chu. Jokal neh thei le letter chu hung lhung hinam. Kitai dandan chu adu behseh nana jokal. Ama hin, aji nei masanga nadu pen chu jokal neh thei le chana manggan veilou. Veilou nadu pen. Kati packet khat khat ana kichoh ji chu la, sakhao chol leu leu va. Sakhao kitang lha dih dih a. Toka kitang lha dih dih leu va. Pha di ta. La hi ga kai di ta. Hello, kan lou chai hon tai na, an phui i lo va, i ga kihoulim uva, anop nop na, i kihoulim uva, i kidai u chu. Hichana chu nanga tau tin, next thing le, ipi lampanga i kimuto diu ham ti chu. Aphat phat nin hin putan tin keini jong. Ka kile kit hon di hitan. Asa behseh nin na. Asa behseh nin. Khatvei video hi hin off phot tang jong. Sap thei do, sap thei che ti di ham jong. Nga kilo hon nge o. Aga jong atam lheh tina. Min lou lai ding. Vohsa ha ni mi kahi hon jeh chun na. Atah ho jong ko cho jong ko tui a tui di. Sap thei ji, ache, atui a tui hi. Adu ham ho hin lo lo tan. Aga cha min um le pha dia ve tung ha ga dan. Amin gu thim thim ti. Ka kati. Lai ka chu ha ga dan. Ti chi. Wa, wa. Asa pil changa um ni. Ti kit ting le aga hi lo diu hi o. Aga hi ni diu. Aga jong atam lheh e, sap thei du koi koi na um vai mo. Na um le na kilo vin. Phaja te lo tham. Manipur, Assam gam. Cho jong tui cho, aji cho khasi behseh na na. Cho hi. Vohsa la a. Ni no. A, vat jet malai. Themcha khat vat jet. Ban hung kit ting le na. Um le na. I kihal diu. Sap thei fruit mukbang kan bol sah kit di la nu. Vat jet jet malai. Themcha khat vat jet malai. Ok. Mol le lhang ho tah chu si lunghel akai phong e. Huisi alangin kum lhun ding lunghel aume. Mol le lhanga huisi alangin kum lhun ding lunghel a um e. O lunghel nang, o lunghel a nai. Hoi cho. Phaset ta hi la na. Hoi val jing e sat thei ji chu. Hichan chan hi sa tau te ong sopi, tunia i kimansah nau, sat thei ji ho, an pui ho i ga hol uva kihoulim toh i ga kop u chu hichan chu hin tin. Aban teng jong le thanom tah le kipah tah in ana kimangcha khom u tin. Peace thet le lung-ol tah le kipah tah in hinkho mang khom jing u te, damsel cheh tauvin.